Tere tulemast taas minu matemaatika ülesannete videoblogisse. Minu nimi on Jan ja mulle meeldivad ilusad matemaatika ülesanded. Minu seekordne ülesanne kuulub niisuguste hulka, mida te võite anda oma sõpradele ja tuttavatele, näiteks kusagil pubis või kohvikus käies. Ja ülesanne on eriti huvitav siis, kui te kasutate seejuures näitlike õppevahendeid. Ja näitlikeks õppevahenditeks ei ole vaja mitte midagi muud, kui kahte klaasi, mis te saate ettekandja käest küsida. Nii siis, meil on ülesandes antud kaks klaasi, ühe suurused. No, nii paneme siis üks klaas ja teine klaas. Nii. Ja paluge siis ettekandjalt kaks klaasi ja paluge sinna klaaside sisse, panna ühe sisse mingisugune kogus kohvi. Ma värvin seda siin pruuniks. Nii, et see siin on kohv, võibolla täiesti tavaline must kohv. Nii. Ja teise klaasi paluge panna sama palju piima. Nii et ühes klaasis on meil kohv ja teises piim. Kusjuures mõlemas sama palju. Ja siis võtke üks niisugune keskmist sorti lusikas ja tehke nende klaasidega läbi niisugused operatsioonid. Kõigepealt esiteks tõstke 10 lusikatäit kohvi piimaklaasi. Tõsta 10 lusikatäit kohvi piimaklaasi. Teiseks sega. Ja kolmandaks tõsta 10 lusikatäit segu tagasi. Nii et siis kõigepealt 10 lusikatäit kohvi piimaklaasi, siis segame kõik selle siin ära ja siis tõstame 10 lusikatäit segu tagasi. Ja küsimus on, kumba on lõpuks rohkem? Kas kohvi piimaklaasis või piima kohviklaasis? Nii siis. Mida on rohkem? Kas kohvi piimaklaasis või piima kohviklaasis. Nii. Niisugune lihtne ülesanne siis. Võtke, mõelge natukene, võite minna kööki, keeta omale kohvi, valada siis ühte klaasi kohvi, teise klaasi sama palju piima, tõsta seda edasi tagasi ja proovida siis kas maitsta või arutleda sellele teemale, et kumba siis on rohkem, kas lõpuks kohvi piimaklaasis või piima kohviklaasis. Paneme siis selle video korraks kinni ja tuleme natuke saepärast tagasi, kui olete kas lahenduse välja mõelnud või tahate vihjet selles enda lahendamiseks. Head nuputamist! Ja tere tulemast tagasi! Ma loodan, et teil oli selle ülesande seilt siis tore. See on jah selles mõttes lõpus ülesanne, et kui see kohvikus laudkonnale anda, siis see tekitab alati väga elavat diskussiooni. Ja noh, üks niisugune levinud lähenemine on see, et inimene mõtleb, et noh, hea küll tõstame siis selle kohvi sinna piimaklaasi ja siis hakkab nagu tagasi tõstma. Et hea küll seda kohvi saatab sinna piimaklaasi nagu palju, aga tagasi tõstes noh, vähe. Et järelikult siis just kui intuitiivselt peaks piimaklaasis kohvi rohkem olema. No, keegi teine peab seda arutelu natukene liiga uduseks, tahab järele kontrollida, haarab salfrätiku ja hakkab sinna nurga peale kritseldama, tähistab kohvi ja piimase koguse klaaside X-iga. Lusika mahu Y-iga üritab arvutada, kui suur osakaal sellest segust siis ja kui kange see segu on, mis seal tagasi tõstetakse.
ja jõuab siis ka mingisuguse lahenduseni. Tema tõenäoliselt praegu veel arvutab. Aga meie senikaua üritame mõelda natukene niimoodi, et ükskõik millise vastusega te siis välja tulite, kas sellega, et kohvi on piimaklaasis rohkem või piima on kohviklaasis rohkem. Mõtleme selle peale, et võib juhtuda niisugune asi, et kui te ka segate, siis te tõstate, ütleme, et see vedelik kihistub hästi kähku ära. Et piim on tunduvalt madalama tihesega kui kohv ja tõuseb, või näiteks, et kohv on madalama tihesega kui piim, tõuseb kähku piimaklaasis pinnale ja te tõstate need 10 lusikatäit seda segu tagasi, aga see segu juhtub olema puhas kohv. Niisugune asi on võimalik, see on küll, ütleme, väikese tõenäosusega, aga mis iganes vastuse te selle ülesandele annate, peab see muhulgas ära katkuma ka niisuguse juhu. Et kui te tõstate kohvi tagasi, siis täiesti juhuslikult jõuavad lusika peale täpselt kõik need samad kohvimolekulid, mis te alguses sinna piima sisse panite. Ehk siis mingisugusel eri juhul vähemalt peab teie lahendus võimaldama seda, et pärast on jälle ühes tassis puhas kohv ja teises tassis puhas piim. Mis tähendab, et öelda, et alati on kohvi piimaklaasis rohkem kui piimaklohviklaasis, ei ole õige. On olemas vähemalt üks eri juht, millal need suurused on võrdsed. Mõtelge siis natukene veel selle ülesande peale ja proovige otsida jälle sellest ülesandest invarianti. Ma olen seda sõna paar korda juba kirjutanud siia ülesannetesse. Kirjutan uuesti. Proovige otsida niisugust suurust, mis jääb samaks selles protsessis. Ehk siis mingisugust suurust või mingisugust omadust, mingisugust parameetrit, mis selle ülesande alguses on mingisuguse kindla väärtusega ja ülesande lõpus jälle samasuguse kindla väärtusega. Ja vaadake, kas te saate niimoodi arutledes järeldada kuidagi midagi selle kohvi hulga kohta piimaklaasis ja piima hulga kohta kohviklaasis. Ja siis proovige mõelda millelegi, mis jääb samaks. Paneme siis video jälle korraks kinni ja tuleme mõne hetke pärast tagasi. Ja tere tulemast siis tagasi. Ma loodan, et te mõtlesite natuke ja mõtlesite välja sobiva invariandi. Paneme siis tähele, et üks asi, mis ülesandes alguses kehtib, on see, et kohviklaasis ja piimaklaasis on võrdne kogus vedelikku selle ülesandes antud. Ja nüüd, kui me tõstame mingisuguse hulga ühest klaasist teise ja pärast samasuguse hulga teisest klaasist esimesse tagasi, siis ka pärast kogu seda tõstmist on jälle mõlemas klaasis sama palju vedelikku. Mida see tähendab? See tähendab seda, et kui meil siit kuskilt, ütleme, on näiteks, ütleme, see kogus kohvi on see, mille me ära tõstsime, nii, siis selle koguse asemele on pidanud teisest klaasist tuleva piim ja see kogus kohvi, sellel kogusel kohvil ei ole mujal olla kui piimaklaasis. Nii. Aga see tähendab seda, et kohvi piimaklaasis ja piima kohviklaasis on võrdselt. Ja seda sõltumata sellest, kui suur on see lusikatäis, tegelikult ka sellest, kui mitu lusikatäit tõsteti. See võrdsus peab kehtima puhtalt sellepärast, et algselt oli kahes klaasis sama palju piima ja vedelikku ja lõpuks oli mõlemas klaasis sama palju vedelikku. Seega see kohvikogus, mis kohviklaasist puudu jääb, peab täpselt olema piimaklaasis ja selle asemele peab täpselt olema tulnud see puudujääv kogus piima. Niisiis, need kaks kogust, mida ülesandes küsitakse, on võrdsed. Ma loodan, et see ülesande meeldis teile ja kohtume teiega järgmises ülesandes.